So guys, rero ngira ngo murabibonye, muhawe ikaze kuri channel Rwamika TV. Murabibonye ibintu twatangiye dukora ducuranga, ntangiye ncuranga ndacuranga. Ubu noneho tugiye gukurikirana ibintu nagiye nkora, Imana inshoboze mbyibuke, ariko tugiye kugenda tubikora buhoro buhoro kugira ngo mubashe kubibona. Ngiye gukora bimwe by'ingenzi, umuntu utagiye ubibona neza, ngiye kubikora buhoro buhoro. Reka nsabe cameraman abigaragaze. Uyu munsi rero twakoze ibintu ni ku muguruko, muraza kwihangana ariko uze gutegera iyi video uyitegereze neza akuzatoramo. Ubu njewe ntago ndi butinde, ndagenda nerekana amanota wenda mashasha ku bantu batayazi nagiye nkoresha uyu munsi. Niba hari umuntu utazi iri ngiri, hari n'akandi nakoze ibintu byinshi ariko ugira ibintu ukuramo. Iyi ni seben. So guys, ndashoje nkoresheje ngerageje gukora amanota nakoresheje muri la seben nacuranze. Iryo utazashobora ndakiye kuzaribonera hano hantu. Murakoze nkuko bisanzwe, ni mwarimu mbangutse. Imana ibaheze umugisha.